Ғалымжан Палуан көтеріп кетті көкпарды мұны. Байлар жандар Шегебай ақсақалдың баласы Ғалымжан Палуанның тақымында кетті төменгі береке. Нұрболжан жалауыны көтеріп тұр. Палуандардың еңбегі күймесін. Қалған сырлық байлар жандар Шегебай ақсақалдың баласы Ғалымжан Палуан басып кетті көкпарды төменгі береке. 5000 теңгені барып алсаңыздар, 5000 теңгені келіп аласыздар деген болатын сізге. Адырыс құда, алмас хан құдалар, бәкір құдалар, қабила хан құдалар болса келіңіздер тап жеріне. Келіңіздер, келіңіздер. Ал әреке, құда қаласы той құтты болсын, ниет қабыл болсын. Құда қаласы келесі жыл 5 тойды қайттан тойлай берейік. Иншалла омен болсын мұны. Көкө келіңіз мұны. Сізді бір жақсы батаңызды беріп. Ал, артығыным. Бауырым мұна тойын құтты болсын. Құтты қаласа, жастардың етегіне берсін. Елінің құтты қаласа, етін қалы болсын. Алла омен десін. Ал, ол. Иншалла омен болсын мұны. Жоғарғы мәреке, Өмірзақ ақсақалдың атыменен Оразгелді Мақсат Палуан тастаған болса, төменгі мәреке байлар жандар Ғалымжан Палуан тастады, астындағы аты Әбдіразақ Мырзаның атыменен, полковник Әбдіразақ Мырзаның атыменен байлар жандар Ғалымжан Палуан тастады мұны. Жинал, жинал палуандар, қалпыда қандайсың? Екей! 5000 теңгені барып алсаңыздар, 5000 теңгені келіп аласыңдар, палуандар. Төменгі мәреке. Алковник Әбдіразақ Мырзаның атымен Ғалымжан палуан тастаған болса, жоғарғы мәреке Оразгелді Мақсат палуан тастады. Астындағы аты Өмірзақ атамыздың атыменен Мақсат палуан тастады міне. Көкпар көтеріліп кетті. Өмірзақ ақсақалдың атыменен қайтадан Оразгелді Мақсат палуан. Палуан атты басын қой жібер. Қой жібер атты. Он жеттен кеген Алтынбек Мырзадан 5000, Тоғай Құдадан 5000, Олжас інісінен 2000, Оспан Шабадоз ағасынан 5000, Молдахмет інісінен бір серке, Асан кластасынан Ащыкөлден келген 5000, Қайрат Асылбек Мырзадан 5000 теңге салымдар кеп түсіп жатыр міне. Тойға тіккен салымдарыңыз тойда қайтсын, той беріңіздер, сіздер де той беріңіздер құда қаласа. Бүгін міне елдің батасын алып жатқан, жақындай кетсең иманның исан қи кететін, үлкен әулеттің тойдың куәсі болғалы тұрсыздар құда қаласа. Әбдірахмандар әулеті, соның ішінде Сәрсенбай көкеміздің баласы, Бөрібайдай баласын, бір елдің күміс қастай сырғалы сұлуының қолынан ұстатып, үй сұртынан үй тігіп үйлендірген болатын құрметті көпшілік. Бүгін міне сол келінің етегіне қошқардай қошқардай ұл нәсіп қылсын деген ниетпенен беріп жатқан баталы көкпар тойы көкеміздің ниеті қабыл болсын. Мұраты асыл, бақыттың базарында Алланың назарында болсын дегіміз келіп тұрмын иншалла. 5000 теңгені барып алсаңыздар, 5000 теңгені келіп аласыздар деген болатынбыз. Төменгі мәреке Оразгелді Мақсат палуан басып кетті осы төменгі мәреке. Астындағы аты Өмірзақ ақсақалдың атыменен Мақсат палуан басып кетті төменгі мәреке. 5000 теңге барып алсаңыздар, 5000 теңгені келіп аласыздар палуандар. Шүрекбай ақсақалдан 5000 теңге салымдар кеп түсіп жатыр, тойда қайтсын құда қаласа. Қалған сырлық Шүрекбай көкемізден Ырысбек палуанның әке Шүрекбай көкемізден 5000 теңге салымдар кеп түсіп жатыр. Тіккен салымдарыңыз тойда қайтсын құда қаласа. Нұрбол палуан. Нұрбол палуан. Ортан аштырыңыздар, ортан аштырыңыздар палуандар. Бақытты күндер келеді.
қой жібер, жақынан қой жібер. Бақтияр Фалуан. Жоғарғы мәреге. Байлар жандар, Алтынбек ақсақалдың аты менен Алғы Бақтияр Фалуан дастаған болса, төменгі мәреге Өмірзек ақсақалдың аты менен Мақсат Фалуан дастады міне. Көкпай, бірін бар барқпен ауыстырамыз көкпайды. Екей! 5000 тенгені бары боласыздар, 5000 тенгені келі боласыздар, палуандар. Жоғарғы мәреге, жаңағы келеметті салымды, байлар жандар Алтынбек Мырзаның аты менен, Алғын Ахат ағамыздың баласы Бақтияр Фалуан дастаған болса, төменгі мәреге, Өмірзақ ақсақалдың аты менен Оразгелді Мақсат Фалуан дастаған болатын. Көкпар Барықбекінен көкпарды ауыстырамыз жігіттер. 5000 тенге бар болсаңыздар, 5000 тенгені келіп аласыздар палуандар. Жер Тақымдар мұқты болсын, той-той қоласа берсін. Елінің етегіне бере берсін, құдаласа, той, бағы, Ділдеханна тойына болса, той, құдаласа істей берсін, құдаласа. Сәке, ал той құтты болсын. Нұржан Палуан, Бекжан Палуандар, келдер.
Абай Тәліп ақсақалдың аты менен бірліктен келген байлар жандар Ербол палуандастады міне. Төменгі мәреге Ербол палуандастады байлар жандар Ербол палуан. 5000 теңгені бар болсаңыздар, 5000 теңгенім келіп аласыз. Шүренбай бөкемізден 5000 теңге, Ажихан ағамыздан міне 5000 теңге салымдар кеп түсіп жатыр қода қыласа. Тіккен салымдарыңыз тойда қайтсын. Алғы Айнебек ақсақалдың аты менен Шәуілдерден келген бота палуанды астадымыны көкпарды. Көкпарды ортақ баттастаныңыздар көкпарды. Жинал палуандар, жинала бер, жинала бер, қалымда те көр көкпарды. Жинал. Жер төрешіміз кәрміздің. Еңкей, жалау көтерілді міне. 5000 теңгені бар болсаңыздар, 5000 теңгені келіп аласыздар, палуандар. Ана көкпарды ремонтқа жіберіңіздер, палу. Көкпарды ремонтқа жіберіңіздер, палу. Бес мың теңгені бар болсаңыздар, 5000 теңгені келіп аласыздар, палуандар. Көкпарға тиме. Абылай хан палуан көтерді көкпарды міне. Абылай хан палуан. Жаңағы жоғарғы мәреге Айнебек ақсақалдың аты міне Шәуілдерден келген бота палуан тастаған болатын. Абылай хан палуан басып кетті көкпар төменгі мәреге. 5000 теңгені бар болсаңыздар, 5000 теңгені келіп аласыздар. Нұржан кеш, Нұржан. Тимеңдер палуандар, жоғарғы мәреге байлар жандар Абылай хан палуан дастады. Ұста Фердібай ақсақалдың аты менен Абылай палуан дастаған болса жоғарғы менен саған палуан кел. Көкпарға тиме. Палуан кел, салымыңды ала қой. Шәуілдерден келген Абай палуан дастады жоғарғы мәреге. Аттың егесін танымай тұрмыз. Шәуілдерден келген Абай палуан жоғарғы мәрен дастаған болса төменгі мәреге Абылай палуан дастады. Жинал палуандар. Еке жалау көтерілді құда қаласа. 5000 теңгені барып алсаңыздар, 5000 теңгені келіп аласыздар палуандар. Жоғарғы мәреге қолшығаш Сабыр Мырзаның аты менен Абай палуан дастады міне.
Бағлан Палуаның тақымында кетті. Көкпар келгенін көкпада алдырайып, ертең көкпар берін елдің батасын аламын деп жүрген Бақчан ағамыз болса, атқа мініп келіңіз, осы көкемізге мінерде сұрау пендеден беру Алладан деп, көкемізге жақсы бата беріп, көкпар бастыратын боламыз құлметті көпшілік. Көкпар келгенін кейін жағдайды көкпар шабылмайтын болады. Бақчан көке келе қойын сізді. Арман болсаң кеш арман. Арман шардаққа кел арман. Арман кеш. Төменгі мәреге Бағлан Палуан басып кетті төменгі мәреге. Көкпар келген көкпарды қалеке алдырыңыз. Көкпар берем құда қаласына Бақчан көкеміз сұрау пендеден беру Алладан деп. Алладан сұрап құда қаласа бата берем деп жатыр, көкпар берем деп жатқан жайы бар. Көкеміздің ниеті қабыл мұраты асыл болсын. Бұл көкеміздің тойы осы айдың 24-ші жұлдызы күні осы жерде шабылатын болады. Тойханадан 1 миллион теңгесі бар той болады осы жерде. Осы айдың 24-ші жұлдызы күні Бақчан көкеміз осы жерде көкпар билетін болады. Тойханадан 1 миллион теңгесі бар. Той болады құрметті көпшілік. Арманнан ремонт дейін. Көкпар жерге түсетін болсын. Осы айдың 27-ші жұлдызы күні Сүткент елді мекенінде бір күндік той болады. Тойханадан 1 миллион теңге алты өгізі бар. Наурыз айының 17-ші жұлдызы күні Жоланбек ағамыз көкпар биледі. Тойханадан 2 миллион теңге тай бастаған 2 тоғызы бар. Восходта шабылатын болады Жоланбек ағамыздың көкпары. Сүткентте 27-ші жұлдызы күні 1 миллион теңгелік той болады құрметті балуан. Шәуілдірден келген қира бақыт балуан тастады. Астындағы аты кіші жүз Қалдыбай мырзаның аты менен тастады міне. Төменгі мәреге Бауыржан көкемізден 1 миллион теңге 2 өгізі бар. Қолшығаш Қараман Қажы көкеміздің Қараман Қажы ақсақалдың аты менен Бағлан Палуан тастады. Міне Бақчан ағамызға көкпар көстірамыз. Тойханадан 1 миллион теңге 2 өгізі бар. Осы жерде шабылады осы айдың 24-ші жұлдызды күні. Осы жерде шабылатын болады. Өшеді бір ақсақалдар болса жақсы батасын беріп кетсе. Бақчан көкемізге жақсы бата беретін. Ақсақалдарымыз бар ма осы жерде? Өмірзек ақсақал бар ма? Өмірзек ақсақал болса келіңіз. Аптықалық ақсақал келіңіз. Әбек Аптықалық ақсақал келіңіз, келіңіз. Бақчан ағамызға бата беріп жібереміз құда қаласа. Осы айдың 24-ші жұлдызы күні осы жерде шабылатын болады. Тойханадан 1 миллион теңге 2 өгізі бар. Көкпар жерге түсетін болсын, қалымдадық бірге еріп барыңыздар міне. Келін, құрметті көпшілік бата қылайық. Аумиінде қол жайыңыздар кәнекей міне. Кәні міне. Айнайым Бақытжан, мынау тілек қылатыр екесін, құдай Алланың перстенің құлағына шалын. Алла құдай талабыңды берсін әрқашан. Той көр, тойға жете бер, осы жиылған көпшілік тойға қойларында тойлай жүре берек. Аман есен осын тойын тойлауы нәсіп етсін Алла. Амин Аллаху Акбар. Бесімің тенгені бары боласын, бесімің тенгені келі боласын, көкпар түскен жерден бері қарай шабылатын болады. Бақчан ағамыз осы айдың 24-ші жұлдызы күні осы жерде бір шаңыз, осы сайдың шаңын шығарып, көкпар береді, баршаңыз тойға өтіңіздер,
тойханадан 1 миллион теңге екі өгізі бар деп жатырмыз мына. 5 мың теңгені барып алсаңыздар, 5 мың теңгені келіп аласыздар, палуандар. Арман! Арман, кеш артаққа, Арманжан! 5 мың теңгені барып алсаңыздар, 5 мың теңгені келіп аласыңдар, палуандар. Қалдар паруалының тақымында келе жатыр міне. Астындағы аты қалған сырлық. Шәкір ақсақалдың аты міне алғы қалдар палуан басып келе жатыр. Ортан аштыңыздар, ортанар. Салымын беріп алайық. Көкбарға тимеңіздер. Көкбарға тимеңіздер, көкбар жатсын. Жоғарғы мәреге алғы қалған сырлық. Шәкір ақсақалдың аты міне қалдар палуан тастады. Төменгі мәреге ертең той беріп елдің батасын алатын Бақытжан көкеміз тастады міне. Қарағанды Қанат мырзаның сұлу қара есімді аты міне Бақытжан көкеміз тасы. Бақытжан көке, келің салымыңызды алыңыз. Салым беріп ала жігіт әрекет қылмай тұр. Арман, кеш Арман. Сабыр қылыңыздар, палуандар, сабыр қылатырыңыздар, сабыр қылатырыңыздар сәл. Арман бола қой, Арман бола қой шетірім. Бақытжан көке, келіңіз, сауалымыңызды алып бердіңіз, құдай қаласа. Қалпыды, бара бір. Жинала бер, палуандар, жинала бер, жетіріші барыңыз. Жинала бер, палуандар, жинала бер. Қалпыды, сау, көк барыңыз, көріңіз. Жинала бер, палуаны, салым көтеретін боламыз. Қалымдарды көкбар жерде ма? Ал, жинал! Еңке! Жалу көт, жалау көт әрілді міне. 5 мың теңге бір серкені барып алсаңыздар, 5 мың теңге бір серкені келіп аласыздар, палуандар міне. Осы айдың 27 жұлдызы күні сүткен елді мекенінде бір үлкен бір той болады. Тойханадан 1 миллион теңге 6 өгізі бар. Жоламан көкеміздің көкбары наурыз айының 17 жұлдызы күні Восходта шабылатын болады. Тойханадан 2 миллион теңге тай бастаған 2 тоғызы бар көкбар болады мен. Баршаңыз тойға тамашаға өтіңіздер міне. Көтер палуан, Смайдер палуан көтеріп жатыр. Смайдер палуан көтеріп кетті көкбарды міне. 5 мың теңге бір серкені барып алсаңыздар, 5 мың теңге бір серкені келіп аласыздар. Атегелер бөлге келіп жатыңыздар міне. Бек Сұлтан, кеш Бек Сұлтан. Нұржан палуан көтеріп жүр көкпарды міне. Ары қарай торала, ары қарай төменгі мәре қайда, палуан төменгі мәре қайда. Көкпарыңды бір көтеріп ал палуан. Көтер палуан, хай-хайдың енді, Нұрболжан жалауға қарап тұр. Бес мың теңгені бір серкені барып алсаңыздар, 5 мың теңге бір серкені келіп алатын боласыздар палуандар. Нұржан палуан басып кетті төменгі мәреге міне. Алғы жаушығымдық Нұржан палуанның тақымына кетті көкпар. Нұржан палуан басып кетті төменгі мәреге.
жібер бақпа. Нұржан Палуан дастады мұны. Ашшыгөл еді мекеніне қолшыға шақырақ сақалдың аты менен. Аттың аты Көкшетау. Үстіндегі Палуан алғы Нұржан Палуан дастады төменгі мәреге. Жолдыбай Палуан басып біле жатыр көкпарды. Алғы Жолдыбай Палуанның тақымында 5000 тенге бір сергені бары болсаңыздар, 5000 тенге бір сергені келіп аласы көкпарға тимеңіздер. Жоғарғы мәреге байлар жандар қалған сырлық Балқыбек ақсақалдың атыменен алғы Жолдыбай Палуан дастаған болса, төменгі мәреге алғы Нұржан Палуан дастады міне. Құлшыға Шәкір ақсақалдың Көкшетау есімді атыменен Нұржан Палуан дастады. Жинал палуандар, жинала бер. Жинал. Жинал палуандар. Жинал қалымға дегандайсың. Еңке! 5000 тенге бір серкені барып аласыздар. 5000 тенге бір серкені келіп аласыздар. Көкпар көтеріліп жатыр міне. Бақыт палуанның тақымында. Құлшығаш Болат Қажы ақсақалдың атыменен Бақыт палуан басып кетті көкпар төменгі мәреге. Төменгі мәреге Құлшығаш Ашгүл Бекбота елді мекенінен кейін Құлшығаш Болат Қажы ақсақалдың атыменен Қара көкірек бақыт балуан басып кетті төменгі мәреге міне. 5000 тенге бір серкені барып аласыздар. 5000 тенге бір серкені келіп аласыздар балуандар. Жатпасты. Айландырып әкел деп жатыр жалаушы. Болды, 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 болды. Абай кел, абай кел. Шәуілдердегі ген абай палуан дастады жоғарғы мәреге. Жоғарғы мәреге. Шәуілдердің кеген Абай Палуан дастады. Құлшығаш Сабыр Мұрзаның атыменен Абай Палуан дастаған болса төменгі мәреге. Құлшығаш Болат Қажы Ақсақалдың атыменен Бақыт Палуан дастады міне. Жинал палуандар, жинал. Жинал палуандар. Жинал. Қалымда деғандайсың. Еңкей! 5000 тенге бір серкені бар болсаңыздар. 5000 тенге бір серкені келіп аласыңдар палуандар. Жоғарғы мәреге Құлшыға Сабыр Мырзаның атыменен Шәуілдерден келген Абай палуан дастаған болса, төменгі мәреге Құлшыға Болат Қажы ақсақалдың атыменен Бақыт палуан дастады. Бақтияр палуан көтеріп жатыр көкпарды міне. 5000 тенге бір серкені барып алсаңыздар, 5000 тенге бір серкені келіп аласыңдар палуандар. Бақтияр палуан басып кетті міне астындағы аты. Жалаушы
жалау көтеріліп тұр әлі. Төменгі мәре салынды құда қыласа. Шымкентте қызыл құмда 500 теңгесі бар, екі өгізі бар, 20 майда балы бар, көкпар болады, құрметті көпшілік. Баршаңыз тойға өтіңіздер, Ескендір палуаның тақымында келе жатыр көкпар міне. Төменгі мәреге байлар жандар Алтынбек мырзаның атыменен Бақтияр палуан дастады. Жалақ отырала палуан, жалақ отырала. Таста көкпарға тимеңіздер, көкпарға тимеңіздер, салымын беріп алайын. Байлар жандар, Семтархан мырзадан бір сөзге салымдар кепсіп жатыр. Оразгүл Семтархан мырзадан бір сөзге салымдар кепсіп жатыр, құда қаласа міне. Аттың егесі келіп салымыңызды алып кетіңіз. Еңке жалау көтерілді міне. Бір сөзге 5000 теңгені барып алсаңыздар, Ошақты Оңғар мырзаның атыменен байлар жандар Ескендір палуан дастады міне. Айны бек серкелерінді алыңыздар әжетін. Оңғар мырзаның атыменен байлар жандар Ескендір палуанды жоғарғы мәрен дастыған болса төменгі мәрені Байлар жандар Алтынбек мырзаның атыменен Алғи Бақтияр палуан дастады. Бекжан палуан көтеріп кетті көкпарды міне. 5000 теңге бір серкені барып алсаңыздар, 5000 теңге бір серкені келіп аласыздар палуандар. Күні ертең Қызылқұм елді мекенінде 500000 теңге екі өгізі бар, 20 майдан мал бар көкпар болады. Баршаңыз тойға тамашаға өтіңіздер. 5000 теңгеден бастаймыз деп жатыр міне. Бекжан палуан дастады міне. Байлар жандар. Құрманәлі ақсақалдың атыменен жоғары төменгі мәреге Алғи Бекжан палуан дастады міне. Көкпар көтеріліп келе, ортаны аштырыңызды аттың салымын беріп алайын. Дәулет палуан. Шайманов Нұрлан мырзаның атымен Алғи Дәулет палуан басып келе жатыр көкпарды. 5000 теңгені барып алсаңыздар, 5000 теңгені келіп аласыздар. Байлар жандар Құрманәлі мырзаның атымен жоғарғы мәреге Алғи Бекжан палуан дастаған болса, жоғарғы мәреге Шайманов Нұрлан мырзаның атымен Алғи Дәулет палуан дастады. Жинал. Жинал палуан хан. Қалеке қандайсың? Еңкей міне. Еңкей палуандар. 5000 теңге бір серкені бар боласыздар.
5 мың теңге бір сергені келіп аласыңдар балуандар мына. Әкеңіздіш бізге. Малдың сағын әкеңіздіш. Малдығыш. Нұр Тұрсын палуан басып көтті төменгі мәреге. Палуан... Төменгі мәрен саған палуан кел, төменгі мәреге жаушығымдық байлар жандар. Байлар жандар Ибрагим Ақсақалдың көкдаулы есімді атыменен нұртырсын палуан таста төменгі мәреге. Қалымды де жалауыз көдер тұрыңыз. Жалауға торала палуан, жалауға торала. Жалауға торала палуан. Таста міне, атекелер бірге келіп жатыңыздар міне. Нұрбол Фалуан, Нұрбол Фалуан тастады. Жоғарғы мәреге, жаушығымдық байлар жанды Дәулет Мұрзаның аты менен алғы Нұрбол Фалуан тастады міне. Аттың салымдары құтты олып өзіндегі міне. Жинал Фалуандар, жинал. Жинал Фалуандар. Жинал Фалуандар, жинала бер. Еңке, жалау көтерілді міне. Бесімің тенге бір серкені бар боласыздар, бесімің тенге бір серкені келе боласындар, фалуандар мұны. Жанка фалуанға ұсып жатыр көкпар мұны. Елдің азаматы талай тойларды басқарып, аражығын тура татып жүрген. Жанка фалуаның тақымында кетті көкпар. Астындағы аты құлшығаш, болат қажы көкөміздің аты бенін. Жанка фалуан басып кетті төменгі мәреге. 5000 теңге бір серкені барып алсаңыздар, 5000 теңге бір серкені келіп аласыңдар палуандар міне. Көкпар төменгі мәреге түсті құда қаласа. Осы ке көкпар келгеннен кейін сағаламды көтеретін боламыз. Төменгі мәреге өздеріңізге белгілі жанға фалуан тастады. Астындағы аты Бекбота елді мекенінен келген қолшығаш Болат қажы көкіп ат атамыздың аты менен жанға фалуан тастаған болатын. 5000 теңге бір серкені барып алсаңыздар, 5000 теңге бір серкені келіп аласыздар фалуандар міне. Бүгін міне жұртты жиып елді жиып көкпар беріп жатқан Әбдірахман дәулетінде үлкен қуаныш.
Тәрсенбай көкеміз Бөрібайдай баласына бата алып беріп, баталы көкпар тойы бұл, құда қаласа. Жұмағали Палуаның тақымында келе жатыр көкпар міне. Жаушығымдық алғы жұмақ, Жұмағали Палуаның тақымында келе жатыр көкпар. Ортаны аш тұрыңыздар, ортаны аш тұрыңыздар. Палуанды шартақтан түсікші бәріміз. Ане қойды. Мұне қта сұрам, мұне қта сұрам, тасып жауап бермеймін. Жоғарғы мәреке. Қазаяқты Ержан мырзаның атыменен жоғарғы мәреке алғы Жұмағали Палуан тастаған болса, төменгі мәреке Құлшығаш Болат Қажы ақсақалдың. Байлар, жандар, Ержан мырзаның атыменен Жұмағали Палуан тастаған болса, Құлшығаш Болат Қажы ақсақалдың атыменен Жанка Палуан тастады міне. Жинал палуандар, еңкей! Бір қойды барып аласыздар, бір қойды келіп аласыздар палуандар міне. Шымтай, Шымболат палуан көтерілді көкпарды міне. Байлар, жандар, қалған сырлық Нұржан мырзаның атыменен Байлар, жандар, Бекқажы ақсақалдың немересі Шынтайып Шынболат палуан басып кетті міне. Бір қойды барып алсаңыздар, бір қойды келіп аласыңдар палуандар. Көкпар төменгі мәреге көтеріліп кетті, құда қаласа. Қалымды де жақындан шібері. Көкпар келе, көкпарды ауыстырамыз. Естімедім демеңіздер, көкпарды ауыстыратын боламыз. Жер бір қойды барып алсаңыздар, бір қойды келіп аласыңдар деген боладымыз міне. Төменгі мәреге қалған сыр елді мекенінен келген байлар, жандар, Нұржан мырзаның атыменен Бекқажы ақсақалдың немересі Шынболат палуан тастады төменгі. Аттың аты қара құйын дейді міне. Бір қой, бір қой бару, бір қой келу деген боладымыз міне. Бір қой барып аласыздар, бір қойды келіп аласыңдар палуандар. Төменгі мәреге Нұржан мырзаның аты қара құйын есімді атыменен Шынболат палуан тастады. Көкпар көтеріліп жатыр міне. Көкпар көтеріліп жатыр, құда қаласа. Бір қойды барып алсаңыздар, бір қойды келіп аласыңдар деген болатынбыз. Арман!
Көкпар көтеріліп жүр міне. Көкпар көтеріліп келе жатыр. Көкпар көтеріліп келе жатыр. Жұмағали Фалуаның отырысы ма қалай қалай? Көкпар ауысып жатыр. Міне көкпар, міне дода, құрметті көпшілік, міне. Көкпарға тиме оған, ей. Тиме, көкпарға тиме. Ортан аштында палуандар ортан аштыр. Жалауға тұрала палуан, жалауға тұрала палуан, жалауға тұраласа жаңылмайсын палуан. Жалауға тұрала палуан, жалауға тұрала. Жалауға тұраласан жаңылмайсын палуан, жалауға тұрала. Жалауға тұрала. Жалауға тұрала палуан, жалауға тұралай бер. Жалауға тұрала. Жалау көтеріліп тұр, жалау көтеріліп тұр, жалау көтеріліп тұр. Жалау көтеріліп тұр. Жалау көтеріліп жатыр. Жалау көтеріліп тұр. Жалауға да бар, жалауға да бар. Жалау қайда палуан, жалау қайда? Жалау қайда палуан, жалау қайда? Жалау қайда, жалау қайда, жалау қайда? Жалаушыға қараймыз біз, жалаушыға қараймыз. Жалаушыға қараймыз. Жалаушыға қараймыз. Жалаушыға қараймын, жалаушының жалауы көтеріліп тұр. Айландыр бәкел, айландыр бәкел. Айландыр бәкел, палуан айландыр бәкел. Айландыр бәкел, айландыр бәкел, палуан кім болсаң да айландыр бәкел. Айландыр бәкел, палуан айландыр бәкел. Айландыр бәкел, палуан айландыр бәкел. Абылай палуан басып жүр көкпарды. Абылай палуан басып жүр көкпарды. Абылай палуанның тақымында көкпар. Жалауға торала палуан, жалауға торала, жалауға торала, жалауға торала палуан. Жалауға торала палуан, жалауға торала. Қола жаттаста. Көкпары салынды міне. Бұйырған кетпей жүгірген жетпейді деп жатамыз міне. Жоғарғы мәреге алды тойша ақсақалдың мини парламент есімді атыменен. Абылай палуан тастады. Абылай бұлдынан. Жоғарғы мәреге жаушығымдық. Алғы тойша ақсақалдың мини парламент есімді атыменен. Байлар жандар Абылай хан палуан тастады міне. Жинал палуандар жинал. Нұрболат кеуден бесімденге салымдар кеп түсіп жатыр міне. Жинал палуандар жинал. Қалеке қандайсың? Қалымды да көр көкпарды. Көкпар жерде емес деп жатыр. Көкпар тастат, тастат. Көкпар әке, көкпар жалы. Көкпар тастат, көкпар тастат. Қалеке көкпарын алды, тастат жерге. Көкпарын тастат, қалеке. Палуандар өз уақытымызды өзіміз алмай тастаңыз, сәке. Аталған жоқ. Сәке уақытын амалмайық, сәке тастаңызшы. Сәке, сіз бұндайдың палуан емесіз ғой, тастаңыз сәке.
тастап қайып Алла деп әрекетке қайтып алыңыздар жерден. Жерге тастаңыздар, қамбы деші көкпарын тастат жерге. Көкпарын тастат. Сәке тастаңыз көкпар жерге, тастаңыздар е, палуандар. Аталмай жатып көтеріп қойдыңыздар, атаған жоқ болатынбыз. Көкпар аталған жоқ. Жерге тастаңыздар. Қалым жақында тастатсай, қалым жақындасай. Сәке тастаңыз көкпар, тастаңыз. Салым көтерілетін болады қазір. Тастат жерге, тастат, тастат, тастат. Ей, уақытта алмайық шықтер, уақытта алмайық шы. Таста жерге, таста, қалымды да көр көкпарды. Қалым көр, қалыңға көр, қалыңға көр. Еңкей! Еңкей көкпар біне. 10,000 теңгені барып аласыздар. 10,000 теңгені келіп аласыздар, палуандар міне. Қайнаңыздар, палуандар, қайнаңыздар кәнекей. 10,000 теңгені барып алсаңыздар, 10,000 теңгені келіп аласыздар, палуандар. Болсаңыздар 10,000 теңгені келіп аласыздар деген болады біз бұра. Көкпар көтеріліп жатыр. Нұр тұрсын палуан басып жатыр көкпарды. Бекжан палуан қауысып жатыр көкпар құда қаласа міне. Бекжан палуанның тақымында. Шылауың торлап ал палуан, шылауың торлап ал. Тойбасшы Шымкент қаласынан келген Төлеш ақсақалдың баласы Бақтыбай палуанның ағасы талай тойда тойбасшылық қылып тойдың аражігін тура тартып жүрген Қошай ағамыз болса той төріне келсе Қошай аға келіңіз сіз де бір жақсы батаңызды беріп келдіңіз Құдай қаласына ініңізге Тойбасшы Қошай мырза болса келіңіз Төлеш ақсақалдың баласы, Бақтыбай палуанның ағасы, тойбасшы Қошай аға болса келіңіз шартыққа. Сіз де бір жақсы тілек батаңызды беріп кетіңіз Құдай қаласа міне. Сұрау пендеден беріп Алладан деп, беріп жатқан Сәрсенбай көкеміздің Бөрібайдай ұлына беріп баталы көкпар тойы бұл. Төменгі мәре салынды Құдай қаласа. Төменгі мәре салында Құдай қаласа мына алғы Бекжан палуан тастады. 10,000 теңгені бар болсаңыздар, 10,000 теңгені келіп аласыздар. Төменгі мәреге Шардара елді мекенінен қаңылы Әбілдаба ақсақалдың атыменен алғы Бекжан палуан тастады. Атегесі келіңіз салымыңызды алып кетіңіз. Қаңылы Әбілдаба ақсақал болса келіңіз салымыңызды алып кетіңіз міне. 10,000 теңгені бар болсаңыздар, 10,000 теңгені келіп аласыздар деген біз міне. Бақтияр палуан келе жатыр. Құлшығаш Қайрат Мырзаның атыменен алғы Бақтияр палуан. Шартаққа айдай бер, шартаққа айдай бер, көкпарды ауыстырып алайық. Шартаққа айдай бер, шартаққа айдай бер. Айдай бер, айдай бер, айдай бер, айдай бер. Таста. Жоғарғы мәреге. Құлшығаш Қайрат Мырзаның атыменен алғы Бақтияр палуан тастады міне. Көкпарды ауыстырамыз. Көкпарды ортаға барып таста. Көкпарды ортаға барып таста палуан. Жинал палуандар, жинал.
Еңке! Қаңыла әбілді ақсақалдың салонына кеткен бала кеш артаққа. Ма кетті оны? Макс, кеш, Макс! Қошайға келіңіз, қошай бірадыны. Қошайға келіңіз. Ассалам алейкум. Ассалам алейкум, той сүйер қауым, мінекей көпшілік. Қасиеттіңіз Шардара қаласының, Шардара ауданының тұрғындары. Мынау той той боласын, ниеттер қабыл болсын. Мына сәкеңдердің беріп жатқан той құтты боп, Алладан не тілесе тілеуі қабыл болсын. Аумин, Аллаху акбар. Иншалла аумин болсын мына. Қош екен мына. Рахмет мына қош екен. Көкпар көтеріліп кетті мына, Смадияр Фалуаның тақымында кетті. Арман. Арман кеш Арман. 10 мың теңгені бар боласыздар, 10 мың теңгені келіп аласыздар. Мәменгі мәреге құлшығаш Смадияр Фалуан басып кетті мұны. Он мың теңгені бар болсаңыздар, 10 мың теңгені келіп аласыздар деген болатынбыз мұны. Осы жерден көкпарды құлшыға Смадияр Фалуан басып кетті құда қаласы көкпар. 10 мың теңгені бар болсаңыздар, 10 мың теңгені келіп аласыздар деген болатынбыз. Тақымында келе жатыр мұны. Құлшығаш Болат Қажы ақсақалдың аты мәне жаңғы Фалуан басып келе жатыр көкпар жоғарғы мәнеге. Ортан аштырыңыздар, ортан аштырыңыздар Фалуандар. Көкпарға тимеңіз, ортан аштырыңыздар. Өменгі мәнеге Құлшығаш Қараман Қажы ақсақалдың аты мәне Смадияр Фалуан тастаған болса, жоғарғы мәреге құлшығаш Болат Қажы ақсақалдың аты мені жаңғы Фалуан тастады мені. Жинал Фалуандар, жинал. Жинал Фалуандар. Жинал. Еңке! Жалау көтерілді құда қаласы. 10 мың теңгені бар баласыздар. 10 мың теңгені келіп аласыңдар Фалуандар. Қайнаңыздар, Фалуандар, қайнаңыздар кәне кеміне. Көтер Фалуан. Сұлтанбек Фалуан көтеріп жатыр көкпарды. Сұлтанбек Фалуан көтеріп жатыр. Көлеген Сұлтанбек Фалуан көтеріп жатыр көкпарды жерде міне. 10 мың теңгені бар болсаңыздар, 10 мың теңгені келіп аласыздар деген болатынбыз. Жаңағы жоғарғы мәреге Бекбота елді мекенінен келген Құлшығаш Болат Қажы ақсақалдың аты менен жаңғы Фалуан тастаған болса, қой жібер атты, қой жібер. Төменгі мәреге Құлшығаш Қараман Қажы ақсақалдың аты менен Смадияр Фалуан тастаған болатын. Көкпар көтеріліп кетті міне.
Көлеге Сұлтанбек Балуаны тағымында кепті көкпар құда қаласа. 10 мың тенгені бар боласыздар, 10 мың тенгені келі боласындар деген болатынбыз. Бүгін міне Сәрсенбай көкеміз Бөрідей баласына бір елдің күміс қасты сырғалы сұлуының қолынан ұстатып, үй сұртына үй тігіп, шаңырақ көтергізіп, той жасаған болатын. Сол келінің етегіне қошқардай-қошқардай ұлдар нәсіп қылсын деген ниетпенен беріп жатқан баталы көкпар тойы, Құдай қаласа келесі жылы келінің етегіне ұл қыздар нәсіп қыла берсін Құдай қаласа. Әр берген баталарыңыз періштенің құлағына шалынып, иншалла періште амин деген болсын. Төменгі мәлеге көлеге Сұлтанбек палуан тастады міне. Ескендір палуан басып келе жатыр көкпарды. Байлар, жандар, Ескендір палуан басып келе жатыр көкпарды. Төменгі мәлеге көлеге Сафарбек Мырзаның аты менен баласы Сұлтанбек Балуан тастаған болса, жоғарғы мәлеге байлар, жандар Ескендір Балуан тастады, астындағы аты Таңғыла Нұрғабай Мырзаның аты менен байлар, жандар Ескендір Балуан тастаған болады. Ателер, келіңіздер, салымдарыңыз шатақта қалып жатыр. Жинал, балуандар, жинал. Жина қалеке қандайсың? Еңкей палуан. 10 мың тенгені бар боласыздар. 10 мың тенгені келе боласыңдар палуандар мына. Ерғали палуан көтеріп жатыр көкпарды жерден. Нұржан палуан қосып жатыр көкпар құда қаласа. Таңғыла Нұрғабай ақсақалдың аты менен жоғарғы мәреге Ескендір палуан тастаған болатын жаңағы көкпарды. Алғы Нұржан палуан басып жатыр көкпарды мұны құда қаласы. Жасат палуандар мұны. Жібер. Біздерде ғана бар. Жәп жәпті жеңілеген батырлар. Бағлан палуан басып келе жатыр Құлшығаш Болат Қажы көкі ағам атамыздың ақ кімі есімді аты менен бағлан палуан басып келді міне. Көкпарға тимеңізді, көкпа салым бері болайық. Кіші жүз Сырым ақсақалдың аты менен төменгі мәреге Алғы Нұржан палуан тастаған болса, жоғарғы мәреге Құлшығаш Болат Қажы ақсақалдың ақ кеме есімді аты менен бағлан палуан тастады міне. Жинал палуандар, жинал. Жиенкей міне. 10 мың тенгені бар боласыздар. 10 мың тенгені келіп аласыздар. Жоға төменгі мәреге жаушығымды Алғы Нұржан палуан тастады. Кіші жүз Сырым Мырзаның көкше есімді аты менен Нұржан палуан тастаған болса, жоғарғы мәреге Құлшығаш Болат Қажы ақсақалдың ақ кеме есімді аты менен бағлан палуан тастады міне. 10 мың тенгені бар болсаңыздар, 10 мың тенгені келіп аласыздар палуандар. Бақ берген палуан көтеріп жатыр көкпарды міне жерден. Бақ берген палуан көтерді көкпарды. 10 мың тенгені бар болсаңыздар, 10 мың тенгені келіп аласыздар палуандар.
Осы көкпар барып келген жағдайда бес пар салымымыз қалады. Құрмет аттегілер, палуаны қафыда қалмаңыздар. Бес пар салым атайдың боламыз көкпар барып келген кейін. Көкпарды осы жерде төменгі мәреке Құлшығаш Төлбас ақсақалдың баласы жас палуан жас бері бақ берген палуан басып кетті көкпар төменгі мәреке. Астындағы Құлшығаш Қараманға жақса қалдың жаңа аты менен бақ берген палуан басып кетті төменгі мәреге. 10,000 теңгені барып аласыздар, 10,000 теңгені келіп аласыздар палуандар. Аттегілер, палуандар естімедім демеңіздер, көкпар барып келген жағдайда 5 пар салым атайтын боламыз. Қайнаңыздар, палуандар, қайнаңыздар мұна. Құлшығаш Қараманға жақса қалдың жаңа аты менен бақ берген палуан тастады мұны төменгі мәреге. Жоғарғы мәреге көтеріліп келе жатыр. Алғы Ерсібек палуанның тақымында келе жатыр көкпар. Ортаны ашып тұрыңыздар, палуандар ат екпіндеп келе жатыр. Ортаны ашып тұрыңыздар, сіздердің амандығыңыз керек бізге. Таста! Көкпарға тимеңіздер, палуан, көкпарға тиме. Салымын беріп алайық. Жоғарғы мәреге Алғы Қарағанды Қанат Мырзаның атыменен, Кербез Көк есімді атыменен Ырысбек палуан тастады мұны жоғарғы мәреге. Қарағанды Алғы Қанат Мырзаның Кербез Көк есімді атыменен Алғы Ырысбек палуан тастады жоғарғы мәреге. Жинал палуандар, жинал! Жинал! Еңке жалау көтерілді. Бір қой 5,000 теңгені барып алсаңыздар, 10,000 теңгені келіп аласыздар палуандар мұны. Бір қой 5,000 теңгені барып аласыздар, 10,000 теңгені келіп аласыздар палуандар. Қайнаңыздар, палуандар, қайнаңыздар, таяқтан тайсалмасаң, семсерден сескенбесең жеңдім дей бер палуан. Көкпар астында еңкей сұрау пендеден беріп Алладан деп, Алладан сұрау әрекет қыл құда қаласа мұны. Бір қой 5,000 теңге барып алсаңыздар, 10,000 теңгені келіп аласыңдар палуандар. Көтер палуан! 4 пар салымымыз қалады қазір. Көтер палуан, көтер! Көтер палуан! Абылай хан палуан көтерді көкпарды мұны. Абылай хан палуан көтеріп жатыр көкпарды. Абылай хан көтеріп кетті көкпарды. 10,000 теңгені барып аласыздар, бір қой 5,000 теңгені келіп аласыңдар палуандар. 10,000 теңгені барып алсаңыздар, бір қой 5,000 теңгені келіп аласыңдар палуандар. Көкпарды Абылай хан палуан басып кетті осы жерде міне. Астындағы аты жаушығымдық Алғы Тойшы ақсақалдың мини парламент есімді аты менен Абылай хан палуан басып кетті төменгі мәреге. Он мың теңгені барып алсаңыздар, бір қой 5,000 теңгені келіп аласыңдар палуандар. Атбегілер бірге еріп келіңіздер. Нұржан, кеш, Нұржан. Нұржан, кел.
төменгі мәреге алғи тойшы ақсақалдың мини парламент есімді атыменен байлар жандар Мақтаралдан келген Абылай хан палуанды астады. Ортаны аштыңыздар, палуандар, ортаны аштырыңыздар. Көкпар көтеріп, ортаны аштыңыздар ортаны. Абат палуан. Байлар жандар Абат палуанды астады. Міне астындағы аты Асан, әкесі Асан Мұзан атын астады міне. Оралхан шартаққа кеш, Оралхан. Жоғарғы мәреге міне байлар жандар Аса Мырзаның атыменен Абат палуан тастады. Үш фар салымыз қалады. Таста. Таста. Таста көкпарды. Еңкей. 10,000 теңгені бар боласыздар. 10,000 теңгені келіп аласыңдар палуандар міне. Көтер палуан. Ә, байға атқылады. Байға тоқта. Шықпет. Палуан ақтияттық. Бақыт палуан көтеріп жатыр көкпарды. Мұны жерден. Көкпар көтеріп жатыр мұны. 10,000 теңгені барып алсаңыздар, 10,000 теңгені келіп аласыңдар палуандар мұны. Екі фар салым атайтын боламыз қазір. Оның тенгені барып алсаңыздар, оның тенгені келіп аласыңдар, палуандар. Үш бар салымыз қалады, қапыда қалмаңыздар атбегілер, палуандар міне. Көкпарды осы жерден бақыт палуан басып кеткен болады міне көкпарды. Үш бар салымыз қалады, құда қаласамыз жет. Көкпар төменгі мәреге түсті мұны. Үш фар сарым атайтын боламыз қазір. Жалауды көтерді, жалауды көтерді мұна. Төменгі мәреге ысты Пердебай ақсақалдың атыменен қара көкірек бақыт палуан тастады мұны төменгі мәреге. Жоғарғы мәре көтеріліп келе жатыр. Сафар палуан тақымына келе жатыр. Сені ма? Шардараның тумасы өздеріңізге белгілі жас палуан жас бері қара көкірек бақыт палуан тастады мұны. Көкпарға тиме, көкпарға тиме.
Әлеге болды ма? Салымын бер болайық. Алғы Ендібай Мырзаның аты менен Оспан Палуанның баласы Қанат Палуан тастады. Еңкей! Алғы Оспан Палуанның баласы Сафар Палуан тастады. Астындағы Алғы Ендібай Мырзаның аты менен тастаған болатын міне. Ақырының алды 15 мың теңгені барып алсаңыздар, 15 мың теңгені келіп аласыңдар, палуандар міне. Ақырының алды құда қаласа, 15 мың теңге барып аласыздар, 15 мың теңгені келіп аласыңдар, палуандар. Томас. Атбегілер шабандозы бірге еріп келіп жатыңыздар құда қаласа міне. Көкпар ақырылып қалды құда қаласа, ақырының алдына атадық. 15 мың теңгені бары болсаңыздар, 15 мың теңгені келіп аласыңдар, палуандар. Көтер, палуан. Ақырының алды құда қаласа. Бүгін міне елдің батасын алып жатқан Сәрсенбай көкеміз бөрідей баласына бата алып бебітқан жағдайы бар. Сол күйінде келінің етегіне қошқардай ол нәсіп қылсын деген ниетпенен беріп жатқан баталы көкпар тойы бұл құда қаласа міне. Бағлан палуаның тақымында кетті көкпар құда қаласа. Ақырының алды Бағлан Жәрмен палуаның тақымында көкпар басылып кетті құда қаласа мен кім әреке. 15 мың теңгені барып аласыздар, 15 мың теңгені келіп аласыңдар палуандар. Беловаттан келген Шурик Мырзаның аты менен төменгі мәреге Бағлан Палуан басып кетті көкпарды міне. Ақырының алды 15 мың теңгені барып алсаңыздар, 15 мың теңгені келіп аласыңдар палуандар. Көкпар түскенегі салымын беріп бойына атайтын боламыз. Салымын бермей атамаймыз жігіттер ақырын. Бақытжан Мырза болсаңыз келіңіз, Дүйсехан көке қаяқтасыздар. Көкпарларыңызға игілік қылыңыздар міне. Көкпар ақырлап қалды. Бақытжан көкеміз жаңа осы жерде елден бата алған болатын. Оксының көкпары осы жерде осы айдың 24-ші жұлдызы күні осы жерде шабылатын болады. Тойханадан 1 миллион теңге екі өгізі бар құда қаласа. Тойға тамашаға өтіңіздер. Ертең Қызылқұм елді мекенінде 500 мың теңге 20 майда балы бар, екі өгіз бар көкпар болады, тамашаға өтіңіздер. Осы айдың 27-ші жұлдызы күні Сүткент елді мекенінде тойханадан 1 миллион теңге 6 өгізі бар көкпар болады, тамашаға өтіңіздер. Жоламбек көкеміздің көкпары Восходта шабылатын болады. Наурыз айының 17-ші жұлдызы күні Восход елді мекенінде шабылады. Тойханадан 2 миллион теңге тай бастаған екі тоғызы бар көкпар болады, тойға тамашаға өтіңіздер. Қайрат Асылбектен 5 мың, Шүленбек ағасынан 5 мың, Жеңіс кластасынан 2 мың, Әжхан ағасынан 5 мың, Өмірхан ағасынан 4 мың, Бөртайдың кластастарынан 30 мың теңге салымды кеп түсіп жатыр. Ермек тағасынан 1000 теңге, Нұрболат кеуден 5 мың, Берік Мырзадан 2 мың, Бота Мырзалардан мені 2 мың теңге салымдар кеп түсіп жатыр. Жалауға туралы палуан, жалауға туралы палуан. Шыңдалған шымырден әлі қазақтарына қас баталары келе жатыр. Ортаны ашып тұрыңыздар міне. Абзал палуанның тақымында келе жатыр міне. Өтіп баратсын, өтіп баратсын палуан, өтіп баратсын. Сырттап кеттім палуан. Өтіп бара жатсын, өтіп бара жатсын палуан. Өтіп бара жатсын палуан, өтіп бара жатсын. Өтіп бара жатсын палуан, өтіп сырттасын, сырттасын. Жалауға туралы палуан, жалауға туралы. Жалауға туралы. Жалауға туралы палуан, жалауға туралы. Айдай бер, айдай бер, кеп қалдың. Кеп қалдың палуан, жалауға туралай бер. Ортаны ашып тұрыңыздар міне. Ортаны ашып тұрыңыздар палуандар, ортаны ашып тұрыңыздар. Сырттасын палуан, сырттасын. Сырттасын палуан, сырттасын.
Бер қарай бұра бер, сыптап барасың, бер қарай бұра бер, бер қарай бұр. Абзал Фалуан айда енді, Абзал Фалуан. Төменгі мәреке Белоботы елді мекенінен келген Шурик Мырзаның атыменен. Шурик Мырзаның атыменен Бағлан Фалуан тастаған болатын төменгі мәреке. Фалуан кеп салымдарыңызды ақ беріңіздер міне. 15 мың теңгені барып алсаңыздар, 15 мың теңгені келіп аласыңдар деген болатынбыз. Жалауға турала, Фалуан жалауға турала. Жалауға турала, қолдан атпаста. Салымын беріп болған екен атайтын боламыз. Жалауға турала, Фалуан жалауға турала. Жалауға турала, сырттасын, сырттасын әлі, сырттасын. Сырттасын, Фалуан, сырттасын. Сырттасын, Фалуан, сырттасын. Сырттасын, Фалуан. Сырттасын, Фалуан. Он бес мың теңгені барып алсаңыздар, он бес мың теңгені келіп аласыздар деген болатынбыз. Төменгі мәреке Белебот елді мекенінен келген Шурик Мырзаның атыменен өздеріңізге белгілі Еркінбай Палуанның баласы, Рауан Палуанның ағасы, Бағлан Палуан тастаған болатын төменгі мәрені. Жоғарғы мәре көтеріліп жүр әлі. Шартақ жалауға туралай бер Палуан. Жалауға туралай бер, жалауға туралай бер Палуан. Міне көкпар, міне дода. Қайнаңыздар, Палуандар, қайнаңыздар. Жалауыңыз көдеті, қалеке жалауың көдеті, Палуанның еңбегі күймесін. Жалауға турала, Палуан, жалауға турала. Жалауға тураласаң жаңылмайсың, Палуан. Сырттасын, жа сырттасын, сырттасын. Әй, көкпат түсіп қолды бая. Жақын жерден әрекет жаса, Фалуандар міне. Жақын жерден әрекет жасаңыздар. Көкпар жақын мәреде түсіп қолды міне. Сұрау пендеден беріп Алладан, Алладан жас. Алладан сұрау әрекет жасаңыздар, Фалуандар міне. Жалауға туралай бер, Палуанда жалауға дайдай бер, жалауға дайдай бер. Смадияр Палуан келе жатыр міне. Жалауға тураласа кез, жалауға, жалауға, сырттасы, сырттасы, жалауға турала. Жалауға турала, таста. Көкпаға тиме, көкпаға салым беріп алайық. Салым беріп алайық жігіттер міне. Жоғарғы мәрен саған Палуан кел. Тоқта, тоқта, сабырыңызды салым беріп алайық. Көкпаға тимеңіздер. Смадияр Палуан кел, Смадияр Палуан. Жоғарғы мәреге қолшыға шығараман қажы ақсақалдың атыменен Смадияр Палуан тастады міне жоғарғы мәреге. Көкпат таста, көкпат таста, ақырын атайым, көкпат таста. Өй, көкпат таста. Таста, көкпат таста. Өй, көкпат көрдім, таста, таста, таста. Өй, таста, Самат. Қалым көр, қалым көр. Қалым көр. Екі! Ақыры! 20 мың теңгені бар боласыздар. 20 мың теңгені келіп аласыңдар, Палуандар міне. Ақыры 20 мың теңгені барып алсаңыздар, 20 мың теңгені келіп аласыздар. Бүгін міне елдің батасын алып жатқан Сәрсенбай көкеміз дүрфінде, дүрфін, дүрфінде, өтеді дүние бір күнде. Байға, байға, тоқтат, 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 ей! Тоқтат, тоқтат, тоқтат. Еңке!
көтер! Топпар көтеріліп жатыр мұны. 20 мың теңгені барып алсаңыздар, 20 мың теңгені келіп аласыздар. Бақтияр палуан көтеріп кетті көкпарды мұны. Бүгін той беріп елдің батасын алып жатқан Сәрсенбай көкіміз. Осы айдың 24-ші жұлдызы күні осы жерде өздеріңізге белгілі ағаштың жақсы үйге тіреу, жігіттің жақсы елге тіреу деп Бақытжан ағамыздың көкпары осы жерде өтетін болады. Тойханадан 1 миллион теңге 2 өгіз бар көкпары тамашаға өтіңіздер екен міне. Бүгін елдің батасын алып жатқан Сәрсенбай көкіміздің баласы бөріде ініміздің үйінде келінің етегіне Құдай қаласа қошқадай қошқады ұл нәсіп қылсын. Барша айтылған тілектер періштенің құлағына шалынып, иншалла періште аумин деген болсын міне. Көкпар көтеріліп кетті. Бақтияр палуанның тақымына кеткен болатын көкпар. Астындағы аты Байлар Жандар Алтыбек мырзаның атыменен Бақтияр палуан басып кеткен болатынға көкпар антайтын боламыз. Жер төрешілері бірге ер барып кеп жатыңыздар. Жалау көтеріліп жүр жалау көтеріліп жүр әлі. Төменгі мәре түскен жоқ, жалау көтеріліп бар, төменгі мәре түскен жоқ. Төменгі мәре түскен жоқ, арғырайда палуан, арғырайда, арғырайда, арғырайда. Арғырайда палуан, арғырайда. Тиме көппа, бол, тиме. Нұрбол, кел. Көкпаға тимеңді, бол, көкпаға тиме. Көкпарға тиме, бол, көкпарға тиме. Нұрбол, кел, Нұрбол. Көкпарға тиме, көкпарды, көкпар, бол, көкпар, бітті, тоқта. Нұрбол, кел. Нұрбол, кел, Нұрбол, көк, Марат, ағаш көкпар, Марат. Бол, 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 бақтияр. Нұрбол кел, Марат, кім? Көкпарға егер қындар, бөрі. Бөрді көкпарға егер қындар. Ол, не қашыңыздар? Нұрбол кел, жер төрлешілер кесін. Нұрбол кел, жартаққа Нұрбол. Болды, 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 сабырыңызды, сабырыңыздар қазір. Нұрбол, Нұрбол кел, Нұрбол, Нұрбол кел. Көкпарға егер қысандаш бөрдай. Ұрсызбек әкіш. Ақыры ек шауылмайды деп жатырмыз. Нұрбол кел, Нұрбол, Нұрбол кесіш, Нұрбол кесін. Жер төре үшін қойған болатымыз. Соғысы болады десе болады мұна. Еді өз аузын естейікті оныңда. Болды, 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 болды. Нұрбол кел. Нұрбол, ғалым кел. Тоқта, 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 тоқта. Нұрбол кесінші, Нұрбол кесінші, Нұрбол кесінші. Ашуланба, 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 ашуланба. Ей, ей, ей. Нұрбол болды ма? Болды. Барыған Байлар Жандар Алтынбек мырзаның атыменен алғы нақат ағамыздың баласы Бақтияр палуан тастады. Жоғарғы мәреге Нұрдиев палуан тастады. Құлшығаш Нұрдиев палуан. Астындағы аты Божбан Ералы ақсақалдың атыменен қайтуын Нұрдиев палуан тастады міне көпшілік. Жер төрешілер қойғанбыз. Көкпар бітті. Баршаңыз тойға той беріңіздер. Той көріңіздер. Төменгі мәрені Байлар Жандар Алтынбек мырзаның атыменен Нақат ағамыздың баласы Бақтияр палуан тастаған болса көкпарға қара. Жоғарғы мәреге Божбан Ералы ақсақалдың атыменен Нұрдиев палуан тастады міне. Қош сау болыңыздар. Тойда тойға жолыққан жоқ.
сау сәлеметті болыңыздар.